Rufus, vbe iko wa. Mẹ te gualọ vbe owa odọ. Rufus. Ne odẹ gha dee ne u ya rre. I bẹghe wẹ vbe baba yo baba rre, baba yo baba rre. De emwi ne u do ru vbe igue vbe edian? Ẹ wẹ mẹ gu guan. I ma rẹn. Nọ mwẹ. U vbe gbe te nẹ vbe Ẹdo, ọtẹn mwẹ na khuẹ a dia. Ọ ma khu mwẹ. Ọtẹn mwẹ khuẹ vbe Ẹdo a, Rufus. Ọ ma khuẹ. Wa ghi do ru. Irẹn emwi ne u do ru, ya wẹ nẹ kpa. Rufus, wẹ khama. Ọ gha re ebo owa na, ọ do gualọ ne u miẹn na mu mwẹ khian rhunmwuda ẹvbo na rhan ro nẹ. U miẹn. Wẹ de miẹn emwi hie rhunmwuda ebo owa na, ẹre owa na, ọ rre. Ne owa na khin, owa na. Ẹn. A khian na, eni ghe ọsẹ. A rhie ne u rhie. Ee, Rufus, wẹ khama o. Ọ gha re ebo owa na wa do gualọ, ne u miẹn na mu mwẹ khian. U fail. U wa failure. Uwẹ na Rufus, u failure. Ifẹ vbe rhia egbe, ọ wẹ tie ẹre la, ọ ghẹ dẹ si ekua, ọ wẹ tie. I wa te camera na ya sin, ẹ vbene I ya sia nodẹ, erriọ ye. Wẹ viọ erhan rhọkpa evba nia. Wẹ viọ emwi evba. Wẹ vbe vbo? I ma sẹ kene ye baba. Lare, a ke miẹn wẹ igue director mẹ guan na, uwa ko miẹn ku ma rẹn, do wa viọ erhan evba ni. Ẹ pa, ẹyẹ ọmwa te ra yọ ọmwa ro. Ma viọ rhọkpa. Wẹ viọ emwi evba. I ma viọ erhan vbe iye ru. Kugba kẹrẹ ne I ya sẹ erhan ye evba na, ugboso ya sẹ 20 a, I do miẹn 15, ya sẹ 18 a, I miẹn 14 vbọ. Eh? Wa nọ mu baba kpa evba. Eka wa dọmọ. Ẹ madam, koyọ. Wo khian na ye rriọ ẹ? Madam, do ẹ nọ khin. Ẹ, odẹ na ọ ghe dẹ nọ khin vbọ? Inu erhan ma uwẹ gba ta. Madam, la, mẹ manager mwa na. A do khian te emwi rhọkpa ne ọ kan erhan. Mẹ nọ, gu mwẹ guan, vbọ sunu? Nodẹ, I na do de erhan mwa na. I na gha sa yi gbe, ọ na viọ ẹnrẹn gu mwẹ. Mẹ. Ẹmwata, ghẹ, a ke miẹn wẹ, I ma ya sẹ uki na nuẹn. Gie erha ọka ogia okike, nuẹn la mwa na sẹ. Wọn, madam, ghẹ, wa wẹ emwi sẹ ẹbọ nian. Wa ko da yi. Ne ọ rhie igho wẹ nuẹn, rhunmwuda I ma rẹn du wọn wa re. A deghẹ ọkpa emwa na rre nẹ. Ghẹ, I mobọ vbọ o. Wọn, wa rẹn, lare, erha ni ya mu unu ya kle nẹ. Manager, Festus, duwe, duwe. E manager ku ẹguọn ba wẹ, manager. Madam. Empty bag da ina. Empty bag. E manager ba ba. Madam, madam, we understand. Madam, madam, na go ina. Madam, no more ball, no more ball. Hey! Oh, eh. Ẹmwẹ ma wẹ gba ta dee. Ọlugha, ọ ma te sẹ vbe ogie, wẹ yu wẹ gie na. Ya, vbe ọ ye yi? Wẹ gie yi na? Rufus ẹ gie yi. Ẹ, iran gele wo, iran wo yi. Ẹ, Rufus kpa rrie Ẹdo nodẹ. Ẹ, what? Rufus rrie Ẹdo. Eba mẹ do yere ne ọ zẹdẹ Rufus na ke Ẹdo gha di igue vbe edian. Ẹ, ọ ya mwẹ gie. Ẹ, vbọ do yi? Eri butu ne ọ viọ nọ gba vbe edian. Ẹ, Rufus ke Ẹdo a dee do viọ. Eri butu, ẹ, Rufus ke Ẹdo a dee do viọ vbe igue vbe edian. Ọni Rufus? Ẹ, igho do rrie o. Ọni vbe nodẹ na? Ẹ, igho ne ọ rrie, iran do rrie o. Eri butu. Vbene a kọ yi moto hẹn ya ke ma kpa rrie Ẹdo. Ọ gha lọghọ. Ẹ, ọ kodo mi moto ya ke ma kodo a gido, do a di igue do viọ butu. Oh. Uwa, iran wa lu igho kua, iran gbele wẹ igho kua. Ẹ mọ ẹ. Ghe, okpia ọkpa gha rrie igue ima, ọ ghi wanrẹn ye na khama wẹ, ọsẹ ne ọ rhie okhuo, usẹ ne ọ rhie okhuo, usẹ ne ọ rhie okhuo, usẹ ne ọ rhie, iye na kpele nẹ. Wẹ mẹ o, ọ na kpa, ọ na rrie Ẹdo na ya do vbe radio. Radio ni, ọ ke emwa kpa, ọ rhie idunmwu nọkpa odọ, ọ mu radio ni kua fẹn. Ọ gha dee, ọ mu kua fẹn. Ọ gha rrie ugbo, ọ mu kua fẹn. Ọ gha vbiẹ, ọ ya ko uhunmwu. Ẹdẹ ọkpa mẹ na vbe si igue, iran wẹ ne I van tuan iran. I ghẹ ghi ye, I tuan iye ẹre na wẹ, ovbi ẹvbo, ọ wẹ iran wẹ ọvbokhan rrie Ẹdo. Ọ rhie okhuo nẹ ẹghẹ ni. Ọ ta wẹ wa vbe nọ na, ẹ mẹ vbe nẹ iye ẹre na wẹ, ọ ghi rhie okhuo nia, ọ wẹ ovbi radio nọ mu kua fẹn lele ya, ọ wẹ ọnii ọvbokhan. Egbe ẹre mẹ ro wẹ, eri butu na, ọ vbe ọvbokhan Rufus. Ne ọ ya ke Ẹdo a de do viọ. Mẹ ha ta agbọn so, ya tẹ ẹmwẹ rre, ya ẹzọ mu kuan mwẹ. Ọ sẹ mẹ a bẹghe emwi na, imẹ gbe ibiẹ rre, ọmwa gu mwẹ ghi guan. Da, mẹ ne ọ vbe so, agan ọghian mwẹ khin. I ma biẹ. Uwa khian deba mẹ ne erhunmwu ye Rufus. Uwa khian deba mẹ ne erhunmwu ye Rufus rhunmwuda. Erhunmwu igba na tẹ mwẹ. Ọ gba ẹre, ọ ghi mẹ ọkpa gba ẹre, wa deba mẹ ọ gba ẹre rhunmwuda. A wẹ Rufus, emwi iran wa mudia vbe Ẹdo. A wẹ erriọ wa yo. Agba. Ogieva gie ogho. Ẹbi nọ a? Ọmwa vbe ya wẹ ya sa mẹ ne ọ furre yọ ukpẹ vbe odaro vbe odọ nii, ọ ke gha rrie otọ. Ne ya gbe ovbi kẹdẹ yọ ru. Ne mu ọzẹ ba imu ru, ne ghẹ vbe ya mu ọzẹ ba ye ọtẹn mwẹ ne ọ gue. Ne ya fa ro okọ tuẹ kilo tọ odọ. Okay, yeah, the reason, okay, ọ ya wẹ Sopi. Sopi. De emwi nọ Sopi? Ẹ do viọ ebutu, ọ di mini. Ọ ẹ vbe gu do viọ ebutu. Sopi. Ya, ọmọ okhuo Rufus ya. Sopi. Okpia ne ẹmwẹ okhuo ne ọ sẹ ne eku, ẹ yọ ẹrẹ. Sopi iran o. Rufus! Rufus! Where you now? I'm late o. Rufus, lare dian. Ọ na khuan egbe ne uwẹ mu nẹ. I wa yọ rre owẹ na, orhiọn mwẹ na wẹ ne I wa vbe mu egbe mwẹ na, ẹ na wa viọ yọ. Then eghe uwẹ na khama uwẹ ghe rre boot na wẹ a ya lele imẹ la imoto, vbene amẹ na rrọọ, u fi toilet, u vbe mortuary attendant, u vbe isukpo, de wẹ yọ unu ugbọnnu na lele imẹ. Hẹn? Rufus, by the way, wa na miẹn rre boot na? Ọghomwẹ nọ, I mianmian ye go since then. So, ẹmwẹ wa vbe a da mwẹ, ẹ na viọ ke odọ rre. Ẹ ni a rre odọ ni mẹ a rre dian. Ọna wẹ rhunmwuda a rrie igue. Epa, mẹ wẹ ta reboot, reboot. Ẹ ya wẹ reboot ne, all those black one ya ghẹ, ghẹ. Wẹ na khin? Olaba. Olaba. Ebọ rhie yọ. Imẹ ghẹ nọ wẹ na, I'm late. Rufus, wẹ nu hin na. Ha? Wẹ ya kie avbe reboot na nẹ, egbe yanyan ne uwẹ mu na kie ẹre nẹ, rhunmwuda mẹ khian te mudia khẹ wẹ, u yo wẹ a rrie isi iwinna. Mọ, mortuary rre owa imẹ na, ẹkhuẹ emwi vbe evba na, Rufus, imẹ i yin uwẹ. Oh, Rufus. Uwẹ ma na mu imẹ, ne imẹ a ya kie ẹre ye otọ, mẹ i ye owẹ lele uwẹ. Ne imẹ a ya kie ọna, mẹ i trek lele uwẹ. A i dẹ miẹn eboat mwa hiehie. Ne Rufus ya suẹn, ne ọ ya gba agreement mwa, eboat rhọkpa a miẹn vbọ hiehie. Ma miẹn. Ọ yi igho hia, ọ ya rhie evbare fo. Epa, nene traffic hia nẹ. Ẹ jẹ gba yọ. Wẹ ma ye gba yọ sian. Mẹ a gba yọ. U ka tama ne ke gba yọ. Kene ẹbọ ghi yo yi khẹ. Ya gba yọ. Ẹ zuọ zuọ. Ẹ bẹ, ẹ bẹ, ẹ bẹ, ẹ bẹ. Epa, dọmọ. Dọmọ, sir. Rufus. Dọmọ, sir. Ẹ bu wẹ di mu na. Ghẹ koko. Ẹ bẹ ghẹ, epa. Odẹ rre ke dee, e trek dee. Ẹdẹ ne ọ tie erha uwẹ do rre uwẹ do a gba agreement mwa. Ọ vbe kha helicopter wẹ khian mu rre iwinna. Ẹ o, wẹ u khian ya bian mwẹ rrie emwa. Ha? Wẹ ghi vbiẹ sẹ ọ ghi sẹ wẹ, wẹ yọrọ ne u mu egbe iwinna. Rufus! Ao, by the way, wa gu mu egbe iran na. Epa, I wa vbe yọrọ owẹ na, I ma di vbe na wẹ ne I dress vbe iran na. Ẹ na wa vbe dress vbe nian. U na mu egbe iran na, vbe na wo rre do. Ha? You know, na mortuary attendant na. Epa ni sẹ. Tony. We are having me, I like it better na, epa. Wẹ mi egbe dẹ. Gọna. Epa, nuna nọ wan nọ. A wa ya mu egbe, ya gbe te vbe ẹhun na. Ne Solomon wa viọ ibata ne erha uwa. No, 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 no. Ọni wa rhe mọ ne ọ gba rre iwinna. Hey, my brother. Emwi a vbe ye ẹba na. Ya vbe ye ẹse. A ye miẹn iwinna ra. Iwinna wa ghi rrọọ. Ọmọ te mwẹ ladian vbe pit nẹ. Wa ghi wẹ na. Ẹ ke gun ẹdọlẹ exhaust yi vbe ezi kuẹrẹ. A ghi miẹn. De te imẹ ya wẹ ka ẹse ne imoto ya rhia ne ya miẹn iwinna. Ẹmẹ ye ẹn ra. E carburetor wẹ mẹ kpẹ rhie otọ. Ẹhẹn, wa wẹ ne uwa zẹ gie wẹ ya mu gie spray painter ne iran. Ẹ na, spray bọ ni. Ẹ bọ mẹ nọ do gba yọ nọ. Rufus! Rufus! Mu carburetor ni. Carburetor ni kpe ye otọ vba nodẹ, ne wa gba koko kie ni. Wẹn rre, u do gha gba yọ ẹre, ne ọ yan rre nẹ. Wa dẹ kpẹ. Emwi ne ima fian ma rẹn rrọọ. Egba yọ se, ebo te rre uhunmwu bonnet vba ni. Emwi ne uwa miẹn, ọ zuọ dan, uwa miẹn na. Ọ kue gba agreement. Obọ sẹ ra iran vbe ye, iran mu amwẹ ye ẹmwẹ ọmọ na. Change of ownership, ọ lọghe iran epa. Ọ gba nẹ. Ọ gba nẹ. Ghe ne ọ kẹ vbọ. Vbene ọ na vbe kẹ nẹ, ne a ya vbe viọ ye ẹkpo na, wẹ Rufus, ebo te ebo te ọ do viọ. Ẹ na wẹ I vbe viọ nọ, I ma rra dẹ. Vbe carburetor ni. Ẹ mẹ ọ gba kie nodẹ. Inu ebo te ma kie, ẹ nẹ. Wọ vbe ya kẹ ba ẹ. Mẹ wẹ nẹ nọ, mẹ sẹ vbe aba na, uvun eva mẹ miẹn vbọ. Ọ bu wẹ biẹ ebo tia. Uvun nẹ rre evba. Mọ siẹ, miẹn uvun nẹ vbọ, a kie vbọ, mẹ sẹ vbe aba na, uvun eva han. Miẹn. E u na su wa ni. Ẹwe. Ma miẹn. Lahọ, my brother, tobọ wẹ ya gba yọ. Mẹ na tama ọtiọnrẹn ne ọ diọn nọ, nene ọtiọnrẹn ne ọ rhie ẹre ma. I na tama rẹn na wẹ. Vbe tie ẹre, ọ wẹ Rufus nẹ wẹ. E Rufus a miẹn ovbi Ẹdo, Igbo a na miẹn Rufus. Enọ wa kpọlọ sẹ ni. Ọ ma miẹn. Ọtẹn mwẹ, I na sẹ ya kie carburetor wẹ wẹ. Iye mwẹ, wẹ ne master. U ma vbe spanner na ya gbe carburetor. Ẹ, no dia, da ghi kie mẹ ye nọ vbọ. Ifẹ mwẹ rhia egbe, ọ gbe tie la, ọ ghẹ dẹ si ekua. Daddy, bọkun, I wa wẹ mẹ. Mẹ nọ, I ke kike sẹ ma bọ. Ọ wẹ fi de na kota. Ẹ i nọ nia. You may drive with you na kota, 40 euro. Wẹ ghẹ ze battery nọ, I ghẹ ya nọ ma start. Ẹhẹn, aje, ya te Rufus ne ọ do ghẹ ẹre, wẹ ghẹ mechanic nọ. Ẹmwẹ Rufus lọghọ gbe, ọ rere bana ya tun atẹ wọn. Ya te ba tie, ya winna ẹn nọ, mechanic nọ. Rufus! Rufus! Wa mẹ ba wẹrẹ, ẹ ọvbọ khian ta. Moto na wa fire na kota na. Ete mẹ fún mi na, gapa. Lare moto da di ma fẹ. Yeah, ọwẹ. Ama fẹ. Uwẹ mu la nodẹ. Iya, uwẹ mu la. Mẹ fiẹ de, ọ ma mwẹ wahala. Emwi ne ọ rhia vbe gbegbe. Ọ rhia vbọ? RC nọ control the radiator, ọ wa biẹn na. Uwẹ mu la nodẹ. Ọ ni na nia. Radiator we control AC. No, I mean the control egbe vbọ. Ya rhie obọ kan nẹ, wẹ a miẹn wọ tọn. Rhie obọ kan. Radiator we lo AC. The IC nọ control the radiator, ya mu brake pad. Ọ giẹn na, so a wa drop the engine, half engine, a wa drop it. Rhie obọ kan. Ẹ wa tata. Enu ẹ ma tata. Ẹ winna ẹn nọ, ẹ mechanic nọ. Radiator na lo AC, ọ ya, ọ na do de kan na si hydraulic, ọ na ya mu brake pad, ya wa drop engine. The IC ẹ tie ma ya ghe. Ah! Ena mẹ wa. Wẹ i wi mẹ ma ẹwẹn, okay, that means, wẹ na ma mẹ. Daddy. Wo wo agbọtẹn mwẹ, wo wo agbe. Ghe ukpono gie ha olu akhin na vbe si na. Bẹghe na. Ẹdẹ ne plug vbe soak. Kpẹ. U na gbe wa kie ẹre. U na viọ uwa mẹ, u na kpẹ, u na wa ma ya kpẹ. Uhoho agbe. Uhoho agbe. Ẹ sa gie ọtẹn mọ ru wẹ gbe. Uhe ni ye, ihu ni ye ya bi ọnọ ọtẹn mwẹ useless. Imẹ ma iwinna, that means eku wẹ na gba agreement ni mẹ, iran ma iwinna vba dẹn. Iran ma iwinna vba. Kenu kia gha vbe mu mwẹ a rrie iwinna, u ye. Ya ko yo wẹ a khian. U ka mu mwẹ a. Ya yo ugbo obi, ne uwẹ do wu yo obọ. Let's go. Daddy. Tare u gia kpa nu, ọ ma gbọnọ khian. Ah! Baba, Baba o, Jesu mwẹ o. Ọ wẹ sẹ ne ẹgbo kan. Baba rhie ẹtin wẹ ya ma, ne agbọn ya yayi. Uwẹ gu ima rrọọ o, Baba. Ee, Baba. Baba, Baba o. Jesu rẹ o, ọ wẹ sẹ ne ẹgbo kan. Baba rhie ẹtin wẹ ya ma, ne agbọn ya yayi. Uwẹ gu ima rrọọ o, Baba. Ivie Osiba. Rufus, le erhunmwu ne ima. Ao, ẹ ne ọ mu Osiba ne ọ ma le erhunmwu ne ọ ma. Ẹ ọghe ne ọ mu Osiba le erhunmwu ne ọ ma, le erhunmwu, le erhunmwu. Ẹsosa na vbe nodẹ, mọ na vbe nẹ dia, emọ mwẹ na vbe nẹ dẹ nẹ, wẹ vbe le erhunmwu. A ma wo tie ẹba wo ne erhunmwu, ne erhunmwu, ẹ lọghọ. Baba, le erhunmwu, wọ yan wa. Wẹ na, wẹ vbe na vbe na. Erhunmwu ọvbokhan vbe suẹn. Wẹ na, ovbi na wẹ mẹ vbe na. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Nọwanrẹn. Ọ ni eva. Vbe eni Jesu. Nọwanrẹn. Ọ ni gba nẹ evba. Baba, ma kpọnmwẹ uẹn, ma rhovwe uẹn. Sugie sugie ne ọ rrọọ Baba, mẹ keghi ru ẹmwẹ uwẹ sa yọ. Ọnii vbe ọ ghi mẹ odian ni kpa wẹ mwẹ, wẹ ma gu mwẹ rẹn. Baba, ne imẹ na ru ẹmwẹ uwẹ ni, ọ ye imẹ rhie ẹdagbọn imẹ ne uwẹ da yi. Jesu da yi sẹ gie wi. Ghẹ mu ẹfua, u gha mu ẹfua, I gha nọ wẹ, da yi sẹ o. Ọnii na vbe fo vba. Jesu. Emwa eso ta khian, uwu ebe ne ọ wan wẹ, e Josẹf ne ekabita, ọ biẹ uwẹ. Eso na vbe wẹ Osanobua, ọ biẹ uwẹ, ne imẹ nọ wẹ nian. A biẹ uwẹ vbọ? Hẹn? A biẹ uwẹ? De ẹvbo ne uwẹ ye nene miẹn uwẹ aro, agbọn na nọ a? Ah, ẹrinmwi nọ. Ọnii na vbe bọlọ fua vba. Baba, ivbi agbọn na vbe gha da wa kan wẹ mu erhan ni iran tie amugbugbe, igho ye u ya rra u ya gu owan mu. Ọ ye iran kan wẹ mu amugbugbe ni. Uwẹ Jesu, uyinmwẹ dan uyin. Wẹ na rẹn emwa erha vbe rria, u ya gu owan mu. Uyinmwẹ dan uyin Jesu, deghẹ uwẹ ma. Hẹo, u ma ya ye ye, u ma ya. U sẹtin gha mu ohu vbenian o. Vbene ọ ye mwẹ vbe ekhọe, ọ do ya mwẹ ta rhunmwuda emwa ni yan khọ wẹ, emwa ni wa yan khọ wẹ iran bun gbe. Obọ iran na ba ru. Egie kua. Obọ iran gha ba ru, emwi ne iran gha ru ẹre, vbe owan ne u ya do mu. Ẹhẹn. Ẹ i nọ wẹ oyi vbe dian, ikpata vbe dian. Ah, obọ uwẹ ya rrie. Ha? Ama, ẹ ti gui o. I vbe tọ ni nẹ evba. Jesu. Gha wo okhuo ni, yi igho kherhe mẹ ne ọ kpọlọ gbe. Ne I ya do kotọ. Ne ọmọ wẹ eva vbe iyeke, ọmọ ọkpa odaro. Rhunmwuda vbene emwa eso ya ye okotọ ọkpọfọ kuọnmwẹ, a mu mwẹ na, a wa mu mwẹ, wẹ mini guan kẹ Jesu. Igho mẹ. Ọnii na vbe fo vba, baba, vbene imẹ ye nọ, ọ yọ wẹ. Ha? Ne imẹ na ye vbene a ghe candle na, candle na ru. Ne imẹ ghi ye, I do gbe baba. Kpọlọ mwẹ kherhe mẹ, nọ kpọlọ, I duin kpọlọ mwẹ. I gha zẹ ye, I do gbe baba. Ah! Baba, emwi te bun nian nọ o, sokpan ọkpa nọ ne imẹ nọ na wẹ ka wọ na nẹ. Ka ne u wọ na nẹ, baba. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Imẹ ke le erhunmwu fo iran na wa kpa. I ma na ba wẹ I ma na. Mẹ ghi le erhunmwu na, eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan, ma miẹn ne ọ gbe isẹ. Akhuẹ wẹ nian wẹ ne I egbe do le erhunmwu. Ọna wa rhie ọmọ rhie egbe kẹdẹrriọ a dee. Mẹ ma yayi wa American Embassy a sẹtin te egbe mwẹ vbenian na ma mwẹ. Erha uwa ru wẹ nian, sẹtin ruẹ vberriọ. Iwinna iran, iran winna ni, wẹ na vbe ya apply as a married woman. Ebo, iran mwẹ ẹwaẹn sẹ ma gbe. Te iran khian ka investigate nẹ, ka gualọ ototọ ẹre nẹ, deghẹ ẹmwata gele ta. If you are a married woman, vbene u gele ta nẹ, iran kere visa nọ. Ne uwa okokoko ne uwa rre uwu ẹre na. Iran wẹ ne I ya rhie marriage certificate mwẹ rre, kevbe pictures ne ima ya do gie ọmwẹ. Ghẹ khian na miẹn ni. Erha iran wa nọ, ẹtin iran wa nẹ ya gba. Agba. Ọmwa vbene a ruẹ hẹ. Afọji sẹ vbọ. Vbene basẹ ọnrẹn ye na, marriage certificate ne ọ rrọọ, afọjọ ni. Then a gha vbe pictures ne ọ rrọọ ni, wẹ te gue tuẹn ne okpia mu picture nia. Ọtẹn mwẹ, a wa, ẹ ma rrọọ. U wa gue ra? I ya gualọ ọtẹn mwẹ, I ya gualọ ọtẹn mwẹ, I ru ọmwa vbe ma sẹ. That is the door. Ọ ma, de erriọ nọ, ovbi ọtẹn mwẹ ne okpia rre emwa na, wa wẹ ẹtin gba wẹ. Ani vbe khin? Rufus, Rufus a tie ẹre. De te u la emwa na vbe ẹdẹ hia, te u a rẹn emwa na tie Rufus. Mummy. Ẹki agheghe miẹn avbe ọdọn wẹ vbe ọghọmwa, ọ wẹ ye na. Deghẹ ghi emwi ne uwẹ gualọ khian na nẹ nian, wẹ ghẹ la emwa ye ye. Rufus, ovbi ọmọ mwẹ nọ nian, ọtẹn daddy. Daddy, ye vbo na? I wa tie ẹre. Rufus! Are. Madam. Tota. Rufus, Amẹzẹ, ovbi ọse mwẹ. Amẹzẹ, Rufus, ovbi ọtẹn mwẹ ne okpia. Ọbava. Ọbọkhian. Rufus, ọ mwẹ iyobọ ne u khian ru ne Amẹzẹ. Ọni mẹ. Yes. Ọ gualọ ọdọ ne ọ ya ru marriage, ne ọ miẹn ke na viọ ebe nẹ vbe American Embassy. A ma rẹn ọdọ. Ẹ, ọ ma rẹn ọdọ. Wẹ fẹ? Ẹ, ọ gha rẹn, ọ gha rẹn, emwi ne ọ wu na la otọ ne ọ rẹn ọdọ. So, ma ho ne u ru iyobọ ni nẹ, ne u rhie ẹre as a wife. Oh, ọ rhie ẹvbo ebo? Ẹ, ọ rhie ẹvbo ebo. Yeah. Congratulator. Wẹ sẹ. After 5 days, ọ expire. Ne ọ miẹn ke na miẹn ebe ni, ne ọ viọ a rrie embassy, kẹkẹ pictures ni. Rhie o, vbe ya. Ma sẹ ne ọ rhie okhuo. Rufus, a ma wẹ ne uwa rhie ẹre, contract marriage, a wẹ ne uwa ru. Just for 5 days. Contract marriage, 5 days. Iya, I wi rhie. Ya khian vbe rhie okhuo, vbe bu wẹ baba ya rhie okhuo. Ẹ rhie awẹ. Vbe na ẹ ji na ma sẹ ne mẹ a rhie okhuo. Te a vbe dobọ rhie okhuo, ọ na mẹ a rhia. Okaro, ọ khian ma sẹ mwẹ. Ukpogieva, ọ wa fọfọ abababa vbe ọmọ mẹ ebo. Imẹ vbe ya ro. Rufus, la o. Ije o. La o. Get up, get up. Gie diguẹ to emwi emwi. Shut up. Rufus, after 5 days, ọ expire nẹ. I wi rhie. Iya. Irẹn vbe rẹn wẹ, just for contract marriage, ne ọ ya miẹn ebe vbe embassy, ya miẹn visa. Ẹre nọ, ọ gha ba wẹ, a ba wẹ hẹ, a ba wẹ ọdọ amwẹ wa khin. Ọ gha ba wẹ nọ rrọọ. A ba wẹ tae. Ọ gha ba wẹ ikpẹdẹ isẹn. Ọ gha gberra ikpẹdẹ isẹn, ọ na do a yi guẹ, gbe guẹ, imi guẹ, emwa na ghẹ, imẹ i miẹn ọdọ wa rhie mwẹ ye owa, I rhie. Ọ ma wẹ, a ma wẹ ne u rhie ẹre, ẹ worry. Vbene u miẹn mwẹ na, ọmwa ọkpa i rrọọ ne gie mẹ rhie iyobọ na, erriọ Osa wa ya ye mẹ. Da agbọn ma na ma mwẹ, ẹ ma na rẹn. Ọ ma rẹn, Osa wa ye mẹ wẹ a rhie agbọn ya wẹ ẹse, ọ khian ya mwẹ rhie iyobọ ni nuẹn. Wan, okhian khian gha ye. Usẹ nọ dee, a khian wẹ nene, the contract marriage, ọ ke sẹ usẹ nọ dee. Ọ ghẹ gẹgẹ nọ. Ọ ghẹ gẹgẹ nọ. Iro ni ma zẹgẹ miẹn egbe, na make the necessary arrangement for the marriage. Wa khian ya miẹn egbe. Emọ mi ya rhie address mwẹ nuẹn, ne u ya bu mwẹ ya die owa. Ima make na make necessary arrangement. Vbe khian ya dee? Oh. Okay, wa la bike. Wa sẹ owa mwẹ, ya rhie igho imọto nuẹn, ya sa. Ọ vbe rhia? A de na vbe rhia wẹ. Wẹ rre evba vbe ọta na, wẹ la bike, wẹ ma họn na. Iya, u la bike? Ọni mẹ. Oh, sorry. U la bike, okay, do u la bike. Ya yi imọto do mu ẹvbo owa, ima gba khian. Ẹ ban wẹ guan. U mu imoto ne a mu rre, ya ye ne ọ mu ọgua vbe eke, ọ kpa rre odaro. Okay, okay, okay. Okay, ekẹkẹ na pẹ. Rhunmwuda, ọ gha vbe pa mẹ, e ma legi mẹ ya la ghian ni, mẹ ma vbe like ẹre, e ma legi nọ. Ne a mu rre, owa eva rrie eke, ọ kpa rre odaro. Ọ mu rre. Ọnii na vbe bolo fua vba. Ogie mwẹ na gha gberra ye otọ rre nẹ, de ne ọ ghi, ọ ghi mẹ vbọ. Ẹ worry, ọ wa compensate wẹ. Mẹ ma nọ compensate, wa ta ni mẹ ahọn. Ọ gha wẹ, ọ gha wẹ. Yes, ọ ku ifi ne ọ yọ zo. Ọ ma na vbe wẹ, daddy a vbe wẹ nuẹn. Ọ ma rhie mẹ wa wẹ. Ọ gha wẹ, ọ gha wẹ, ọ ma na wẹ. Iye mẹ, Jesus. Ọ na ghe Jesus. Wa ma rẹn mẹ a? Wa rẹn mẹ? Wẹ ma rẹn mẹ? Iya. De họ imẹ a da yi. Ẹ ni kpẹdẹ isẹ gberra nẹ uwu egbe, do rhie mwẹ ye owa, imẹ i miẹn ọdọ, I rhie ruẹ ọkpọkpa gbe. Osa ne ọ gia ye rriọ o. Wa yi mwẹ o. My dear, ẹ wẹ ghẹ vberriọ. Ọ wa emwi ne ọ ru, ẹ lele vbene ọ ye ẹre na. Rhunmwuda ọ wẹ a lele emwi na gbe oghian, ẹ sokpan ne ọ gu dene ẹre. Ne uwẹ ya miẹn visa ya khin. Uwẹ ya miẹn visa ne ban nian, wẹ ru ahun fua. Ọ gbolighi, ọ zẹdẹ a gbolighi. A ti wa miẹn uwa mu moto ye dẹrẹ zẹ, ọ wẹ ghi ọnii ghi vbe kha. A ti miẹn urhulẹ, urhulẹ gbe, ọ wa kpe music, ọ wo dọ yọ, a lele. Wa miẹn ebe ne after 5 days, u wa wọn fua. Wẹsẹ, dọmọ. Wẹsẹ, mummy, wẹsẹ. Evba si ọvbokhan biẹ, ọ gha si ọre eban. Ọdọ na ne uwa ya miẹn, okiekie gha rre dọ gha sẹ ebe. Rufus. Iwinna na khan wẹ nẹ. Nodẹ, la moto gun ẹdọ vbe esi iwinna, uwa ka ọkpọn ni, uwa yo. I ghi de nian, u ma ye iwinna. Ẹna, erriọ ghẹghẹ, ghẹ tie wẹ lẹga wẹ ya fẹ, a ma miẹn, I na drive a rrie iwinna. I vbe de nian, u ma ye iwinna. Rufus, iwinna na khan wẹ nẹ, Rufus. Ọ, ẹko khan mwẹ nẹ kherhe kherhe. De emwi ne ọ i si ẹe na nian, ne u ma na ghi ye iwinna na nọ? Master, nọ, ọ ya khan mwẹ kherhe kherhe. Emwi ne ima winna vbe isi iwinna. Ọ wẹ ne I ghẹ rhie obọ kan vbe irẹn, ne I ya dọghe mwẹ. A te iwinna khan mwa vberriọ. Rufus, ọzọ ma na tama mwẹ. Ẹ o, Rufus. Evbu, ovbi uki eva ọkia ne ọ gberra. I ma ka vbe rhie igho na ne u ya dẹlẹ emwi iwinna. Gbe mẹ. Ẹ, vbọzọ ma dẹ? Okhuo ne ima gu de evbare kuẹn, ọ rrie. Ah! Iwe mẹ rre wẹ a de emwi isi iwinna, okhuo ne u gu de evbare na si zẹ re. So Rufus, u ye wẹ egbe de evbare kuẹn ba ne u ye. Wẹ ọ tama wẹ u ma na rhunmwuda evba van vbe isi iwinna, egbe wẹ settle. Ẹ na rinmwian ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ na rre ugbo gie ọbo. Ọ na dẹ ẹkpiga iguẹ. Igbava dẹ ẹkpiga yi. U na zẹ isi iwinna. Wa rrie, wẹ u ma rrie iga vbe isi iwinna, egbe ọkhọ wẹ. Ọ ghi ga rẹn, mẹ ọkpa rriọ, oko ye vbe vbọ. U rhie evbare vbe owiẹ ọkekpa, then igho ni rhie nuẹn Rufus. Okhuo ne ọ khian evbare gie uwa vbe isi, ọ na vbe si zẹ ẹre, Rufus. Rufus, right now, irẹn ne I khian ghi ru, moto obọ mwẹ, ọ khian ya dẹlẹ vbene I viọ nọ. That way no need. Emwi bun ne ima ya winna, wẹ a si ke ima si emwi iwinna yi vbe ẹkpẹti vbe, ke ima na winna ọdọ, ọrẹrẹn nọ. Ta lọ ma mwẹ. Okabọ, Sellotape. Sellotape. Wẹ wa họn ẹn. Ọnii rrọọ, eba, headlight. Wẹ ya họn ẹn, headlight. Ọnii vbe rrọọ, a vbe gbọn ni otọ. Deba, Travigator. Tatidator, Tatidator, ọnii vbe rrọọ, a vbe lu ọnii. Ọmọ ọkpa ne para, ọnii ye para, odunmwu vbe dian ọ do degba. Headlight. Ai, camera. Headlight. Headlight. Then, rim. Mẹ ma rhie wẹ ya rẹn ya ẹ. A vbe gbọn ni otọ. It rains. It rains. Rufus. Oh, thank you. Rufus. A vbe dọ ni ba ẹre. Agbọn na, ma yọ wẹ nọ. Uwu a, Rufus, mechanic vbe de boot. A i ma lo. A i ma lo nian. A i ma ya winna. Wa ghi ya ye headlight o. Electrician khin. Ọni ma ya gbe emwi. Akhian. I gha tobọ ya dẹrẹ viọ guẹ. Akhian. Ọsẹ. Ẹhẹn, tota, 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 ye. Ovbi Yoruba ni nọ sẹ takpa, ne ọ khin sa wẹ, mu ovbi ẹkpẹti yan wọn ni, wẹ ọ do ru vbe emwa. Baba ka mẹ guẹ de gogoro, ma vbe decide wẹ yọ. Ọsẹ ọvbokhan, ivbi Yoruba ne uwẹ wa ghe ni, ilọrọ iran ke viọ iran rre. Iran wa wan de iran te rhie ẹkpẹti ni yan uhunmwu, iran ye iran ne ọdọ nẹ. Ọdafẹn wa viọ ne Magun ye iran kun lẹga. Erriọ urọ ya deghẹ ovbi Yoruba, Magun gbuẹ. Vbene ọ wẹ iwinna gbe ruẹ na, mọhọ, wẹ igba vbe ẹgbẹe decide wẹ. Ọ si gba ẹsẹn ne imẹ miẹn. Rufus! Rufus! De nọ si ọmọ na ku imoto na? U ma vbe kpe nọkpa. I ma kpe imoto na wẹ na, e car wash mẹ khian. Ah. Rufus, wẹ ne mọta, de car wash. So Rufus, ọ sẹ rẹ ne ọ ya ne mọta. Imẹ ke la wa na kpe imoto na. Imoto a gbe wọn, a mu a rrie car wash, a ya kpẹ. A do ya mwẹ wẹ bọ ibọ vbe owa na. Rufus! Uwẹ a ya wẹ khian bọ ibọ owa imẹ. Rufus, mẹ wẹ gu mọ erriọ. Sa ro wa. A sa gua kpe imoto. Dọmọ sa, Lamogun. Ah! Ọ ya wo ye emwi. Atakparakpa wa wo wa mwẹ. Ọ ma mu rhie ma mu na debọ na ya do erhan viọ esọmẹ. Esọmẹ mẹ. Na ya do erhan viọ. Baba, ẹ mẹ rre ba na. Ẹ mẹ do rinmwian ba na. Ne u la wowo, ya bọ mwẹ. Ẹ mwẹ mwẹ. Ọni rre ba. I ma blame wẹ. Avbe uwa ya fẹ ido rinmwian, I ma blame uwa. Wa. E manager, ne ọ ma rẹn iwinna rẹn, ne ọ rhie ẹghẹ ne uwa wa ya do erhan viọ. Ẹ i blame. Mẹ ka ta, e manager na ghe te ọ rẹn iwinna, mẹ ke viọ erhan vbe esọmẹ, ọ khẹke ne manager rẹn. Ọ khẹke ne ọ rẹn, avbe oyi tuen, tuen, tuen ne ọ wu, ọ khẹke ne manager rẹn. Will you shut up your mouth? Ogun ọgbuẹ ra you are. Uwa do a ta ọda u gele do erhan viọ. Eh? I ma ta vberriọ. Uwa rhie owẹ fo na mẹ. Bros, deba mwẹ rinmwian epa la wowo. Ogun ọgbuẹ. Ogun ọgbuẹ. U ke ya do plank viọ vbe esọmẹ, I gha rre evba. Igho ne u khian wẹ ye evba. Wa de va ẹwua. Baba, la, la, la wowo. Deghẹ rhunmwuda owẹ ni ne u da biẹ na, kẹkẹ ọvbokhan ne ọ biẹ ọmọ ni. Wa miẹn ya wa miẹn wẹ na. Rhunmwuda ọmọ ni ọ vbe ye imẹ vbe aro ẹre. Rhunmwuda ọmọ ni ọ ye mwẹ vbe aro ẹre. Ghe baba, ọlọghọmwa kherhe ne ọ rre ọmọ ru na, ya wa sẹtin wa solve ẹre nẹ, oyi ghi werriegbe ghi rra vbe esọmẹ evba yeye, I wa mu lọ gbe. Mẹ, eke mẹ na winna, ẹ i werriegbe ghi sunu baba, ẹ i werriegbe ghi sunu. La rre ọvbokhan na, mẹ ọ si ọlọghọmwa ni ye uwẹ egbe ra? Ẹo, ma kha vberriọ. By the way, dọlọ wan ọrhuọrhu. Ẹmwẹ ọmọ na nọ, ẹmwẹ ọmọ na nọ na, ọmọ a rrie evbare, a gbẹkọ ne ọmọ, ọmọ a grub. Eva wẹ gẹgẹ, ọmọ a lẹ mi. Baba wẹ gẹgẹ na, ne u la ọ. So, when we come, what do you like? Jimmy! Ọ ghi evbare ne ọ rrọọ. Ọ rhie egbegbe. Epa, I wa promise wẹ. Ọ rhie egbegbe. Odi mẹ wẹ a i ko kẹla na. Okay, stop it. A year and 6 months. Wa rrie, wa koko o. Ghe, ọ wa wan nẹ, avbe oyi giẹgiẹgiẹgiẹ ne tuẹn tuẹn nọ ne iran do viọ vbe esọmẹ ni, a i werriegbe ghi do viọ. Epa, wa mu emwi ya ye mwẹ obọ. Epa, we understand emwi ne ọ sunu na. Ọ ye nu wẹ kẹ. Epa Gold, epa, aye, egbe vbe wẹ mẹ. Aye, wa sikẹ ne epa yọ, ọ zọ mu mwẹ zọ. Mẹ ka do epa igho rrie, epa gu mwẹ guan. Epa, mẹ do wẹ understand kẹ. Epa, ọ ye ko ni. Ẹ ko wa te wo mwẹ. A year and 6 months. Ẹ wa nọ, kẹkan, ọ ma sẹ 2 years. So, a year and 6 months ni a ma gba nẹ, avbe erha mwẹ ne u do viọ, u stop. Epa. Ọna ẹ ban yi gẹ. Ẹ vbe rriọ, ẹ bros, ẹ Tony. Ah, epa. Wẹ na. Ẹ, Rufus. Mu eba rẹ mẹ vba. De nọ ke wẹ ne ọmọ nọkpa ọ eva? Ọmọ nu eva, ọmọ nu eva. Zẹgiẹ. Ẹ epa, ẹ vbe rriọ. Ẹ vbe rriọ nọ wẹn, la wowo. La, la, ẹ vbe rriọ. Ọmọ, ọmọ, infection nẹ. Ah, mudia, kpa, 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 kpa. Mudia. Infection nẹ nọ wẹn. Wa de fian mọ a. Atakparakpa ne ogie oyi. Ẹ sọ ahun do gun, gun, gun eba rẹ va, eva sotọ. Gun ẹgbẹ ra yu aro. Ah. If I want understand, ebu yara wa le nọ. Very me so me. A ye ra khin bush alawa. Oya ọkpa ni re vbe na vbe obọ tuẹn ma i rhie egbe oya ni dẹ vbe agbọn mwẹ. Mẹ ma tama wẹ, ọ wẹ u bu ẹre khian. Ovbi iye ni nọ, iye ọkpa bi ima eva. Ekhẹ dan. Ọmwa dan nọ, iye ọkpa bi ima eva, but ẹ i mwẹ khin iye mwẹ, ima i ke nọ miẹn ekhẹ dan ni. Ekhọe wẹ egbegbe. I wẹ ne u ghẹ ye na gha khian. Ẹ tọ yọ ọmọ ekhọe vberriọ, vbe emwi ọkpa ne imẹ do ghe ban vbe ọgua mwẹ guan, ọ rhie ma uwa ma understand egbe uwa. Ẹ gha nọ. Ẹ te ima ma understand egbe ima. Ẹmwata ne ọ rrọọ wẹ ghe, ekhẹ dan, ọmwa dan, ọtẹn mwẹ nọ, ovbi iye mwẹ nọ. Ọmwa dan nọ, ọmwa dan nọ, ekhọe wẹ egbegbe, egbe balọ ẹre egbe. Ne imẹ ghi ye na nian, imẹ ghi ne erha uwẹ, e visa ne ọ wẹ irẹn wa gualọ, ne iran wa rhie nẹ, ne ọ rhie nene UK ne ọ wẹ irẹn rhie. Ọ gha kpa, nene uwa ọ khian ma mu lele egbe. I gha khian ya gbe ọgọlọ obọ vba na. Ọ ma, ọ ghi te kpa miẹn visa te ya kpa rrie ẹvbo ebo, wẹ i gha rre emwa na nian. Ọ na wẹ eto na na nian, uwẹ vbe gbe sikọtọ vbọ. Ke ọ vbene ọ ye na nian, ọ ye rere tọn. Mẹ a do gu uwẹ guan gbẹn so nian, wo mobọ rhie ẹmwẹ ne I ta, ẹki a ghi si Morocco wiẹ ni, a ghi si ọghe avan, a ghi si ọghe ota, ọ ye rere tọn gie eva mwẹ. Ẹhẹn, evbare ni na gha rre evba gban nọ lẹ ni. N do miẹn ọfo nẹ. Ma ta, ma nian. Ọmwa ne ọ ghi si Morocco wiẹ, si ọghe avan, si ọghe ota. Ẹ te do miẹn iye vbe bread na fi ye uwa mẹ rhie ye. Ẹ te wa wa nọ, ẹ ba ẹrọ nian ma wẹ. Ọ gha sọn wu. Zẹ vbene I ka khama wẹ, ugiọnmwẹ mwẹ na rẹn. Irẹn ne ọ wa kakabọ wa gba khẹ rhunmwuda the video clips ne I khian viọ aro embassy. Aika! Mẹ wẹ guguan. Dọmọ ne I tie guguan. Mẹ wẹ guguan wẹ na viọ wẹ ya ga. Owa mwẹ ye. Owa wẹ ye. Wo imi emi. Areva. Ena bọlọ papa. Ọmwa gha do miẹn ọmwa vbe owa, a i nọ ẹn wẹ, wa re, wa wọn wẹ nẹ mẹ. Ọghọ ni, wẹ kpokpo rriọn, ẹ gbe okhuo, rhunmwuda I wẹ ne imẹ ka gu uwẹ guan nẹ, ma gha guan fo nẹ, evbare mwa yọn, te imẹ khian ya khan wẹ. Ah, ẹhẹn. Rhunmwuda, imẹ a te kpa na. Te na rre na? Zẹ vbene I gha ta dee sin, I gha rhie okhuo uwa vbe zẹkpẹ, I gha rhie check 500,000 naira guẹ. Rhunmwuda, I ho ne uwu emwamwa ne ọ khẹke, the necessary arrangement ne ima khian ya wẹ ugiọnmwẹ na. U rent imọto na khian lo, ukpọn ne u khian yọ kevbe emwa ni lele wẹ dee. Emwi hia na need, u ru emwamwa rẹn ye otọ. Imọto ne u khian rent rre, ye gha imọto na ma he miẹn egbe ọre vbe agbọn na dẹ. Imọto na ma he lo ya do ugiọnmwẹ vbe otọ Nigeria na dẹ, ẹ u khian rent rre. Rhunmwuda ugiọnmwẹ na, I ho ne ọ kakabọ wa gba khia. Rhunmwuda ne ọ gha re wẹ a ma he miẹn egbe ọre dẹ, egbe ugiọnmwẹ ni ẹ khian do. Uwa rhie owa ima vbe zẹkpẹ, u rhie ne check nene, wa ta ẹmwẹ. 500,000. Mẹ ma he khama uwẹ ne igho ne ọ gbe o, wẹ wa fian ivie ko da o nẹ. I wẹ ne I carry ọna nuẹn nẹ, deghẹ ọ ma i gba ẹre, I de gbe rhie ba ẹre, emwi kẹkan ni khin na. Wa ta ẹse na họn. Ya ru vbene u khare. Sokpan ọkpa nọ, ukpọn ne uwa yọ ke emwa ni lele uẹ khian, wẹ tobọ ẹre dee ni. Wẹ dede gbe okhuo, I gha ke travel dee, I gha tobọ mwẹ dọlọ ẹre. Ne imẹ a yọ ke ọghe emwa mwẹ, mẹ a vbe dee ni. Rhunmwuda ta, va ne u de emwi ne I wẹ ne u dẹ, ne u wẹ emwa ne ọ khẹke, zẹ vbene I gualọ ẹre yi. Vbe ẹdẹ ne ẹdẹdẹ, wa ke ya miẹn egbe ẹre. Okay, ma mu egbe nẹ vbe emwa na, ma i mudia emwa na khẹ wẹ. Wẹ gha rre ke imoto ne u rent rre, ma i wa la ọ, ma ya koko kpa. Ẹ ma vbe dia. Imoto ne u khian rent rre, u gbe owiẹ West Vero yọ, rhunmwuda ọnii eni ne lo vbe embassy. Vero West. Owiẹ. Ọnii nọ wẹ, u vbe fi mwẹ ni werriẹ, mẹ ọ ghi re owiẹ, wẹ na gha Vero. Yes. U fi mwẹ ni werriẹ. West. Owiẹ West. Ẹ ne u sẹ odọ ne u mianmian mwẹ. Mẹ, I mianmian wẹ a wa. I wẹ ne I vbe le emwa khama wẹ nian. Ugiọnmwẹ na gberra ne vbene I ka ta ẹdẹrriọ, I rhie wẹ. Wẹ sẹ odọ ẹ, mẹ vbe rẹn mu wẹ. Ya rhie na yọn rre. Na yọn ne u khian wọn. Ẹghẹ mẹ na rre egbe vbe odọ, ọrọbọ mẹ mu ọrọbọ. Ọrọbọ? Ọrọbọ, ọ ye ke owo. Ọ ye ke owo. Ọrọbọ wẹ khian wọn. Ne imẹ ya sẹ do na, ọkpa ne ọ tẹn mwẹ wọn, a tuọ ni ye ukpo. Ekọlu gha miẹn vbọ. Ekọlu gha, asọn ni rre. Ne I vbe ya asọn ni rre. Asọn ni rre, I ghi wọn ọrọbọ. Ne I ya sẹ do, I ghi wọn ọrọbọ. Ayowiẹ! Kabọ tie. Ayowiẹ! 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 A kabọ tie. Daddy, Rufus ma ye rre. Ẹ o, I wa da call iran ne iran dee nẹ odẹ. And iran call mẹ vbe orre Ẹdo na. Iran wẹ iran rhie 10 minutes mẹ ne I ya dee. Vbene I ma na rre evba, ọ ke sẹ 10 minutes. Ọ vbe khian uzọla nẹ ne ọ dee. And uzọla ne ọ dee mẹ te ho ne iran rrie embassy. Ẹ worry, iran dee nẹ odẹ. Take it easy. We meet iran ne iran dee nẹ odẹ. Iran rre ban ne u tota, wọ ghi ne u lele ba na. Daddy! La, a sẹ evba nẹ, happy marriage life once again, ọtẹn mwẹ. Ọ original. Eh? Kpẹdẹ isẹ ka wa nọ. Kpẹdẹ isẹ? Ẹ wa nọ. Ọ ma, happy marriage life. Fẹko, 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 ẹ na, ẹdẹ wẹ nọ. Wọ wa yan ẹ na. Wẹ dọ na yi. Wẹ na, yọ yan ẹ na. Iran khẹ ma nẹ. Happy marriage life, Mister my brother. Ẹ na. Ẹ na nọ, ẹ na nọ. Ẹdọ fi kọ yẹn ma o. Ẹ na, iran khẹ ma nẹ. Ẹ na. Wa wọri. Ẹ. Rufus. Vbene a khin? De egbe ne u mu na? Egbe marriage. Imoto vbo? Vbe imoto, imoto na eha. Obo eva eha. Wa gba. Hey, Rufus. Daddy. Daddy. Shut up your mouth! Shut up your mouth, Rufus. Uwẹ ye ekhue mu mẹ. Yi, ya u, I ma ru, uwu I ma ru. Wo wa ye vbe utiẹ mwẹ ladian. Wa gia kpa. Ah, Mister, my brother, a kpa vberriọ. Okhuo adoghe. Ah, wẹ rrie. Ena na ma ru, ena ma. Yẹkuna mẹ. Visa, visa, embassy, ah, embassy, hey! bu le, ẹvbo bi dan, ẹvbo bi worrier dede, Rufus, yẹn vbo? I wẹ ke obọ ne ọ ni emwi ya sunu, ke ẹdẹrriọ a dee, ma ma ya vbe ma na ya ka Rufus. Ẹmwata. Ẹ o, vbọ zuọ nian ẹre ne ọ rrie? Ma ọsẹ vberriọ wẹ iran wọ lẹ a rrie igue. Hey, igue ni, ẹguẹ, ẹguẹ, in short, mẹ vbe Rufus mẹ gba mwẹ business. Erha vbe iyuẹ vbo? Iran rhie sọ mẹ, iran ma rẹn. Iran rhie sọ mẹ. Ee, gọe, tama iran ne iran fi obọ yi na, because mẹ ma rẹn Rufus. Erha vbe iyuẹ, ẹ i rẹn. Ne iran fi obọ yi na, otọ Ẹdo na ẹ gu iran. Ke iran ke Rufus, ẹ gu iran. La, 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 gu tama wẹ, la wẹ. Iyu mẹ oho ya fẹfẹ ya rinmwian wẹ. Wa vbe Rufus, wa mwẹ bere wa eva koko viọ obọ yi. La wo wo, gẹgẹ wa eva o. Ghẹ gie kẹrẹ mwẹ kẹ ye mwẹ. Ọ i re mẹ te uwa do gbinna de gbe iran vbe eke ni ye. La wo wo. I khian take it from you. La wo wo. Ghẹ fi unu kpẹgẹ iran. Wa ru, u gbe san, u wẹ emwi rhọkpa. Ẹ o, mẹ vbe ugbọ gba guan. I nẹ ghẹ nuẹn. I nẹ ghẹ nuẹn, ma vbe erha vbe iyuẹ, ma kẹ gba duẹ. Na ye na, ẹ o, ọmwa na gu uwa. Ẹ a tie ọtẹn mwẹ ne ima gba rrie ekene. Ayi, mẹ a te miẹn uwẹ, wẹ wa vbe ladian. Ẹ o wa rha ma uwẹ ye sin. Vbọ sẹ u ma na te nene mwẹ ne u ta? Ẹghẹ ne imẹ a vbe ya miẹn uwẹ, wẹ vbe ya ladian na. Ẹvbo khin wa miẹn mwẹ ba. I wa vbiẹ na sọn. Mẹ wa rhie imina ighe okpia ọkpa wa gu mwẹ mudia. Ọ talọ ghe obọ na, ọ talọ ghe obọ na. Ne ọ i wa yan okhuan sẹ vbe uwẹ, ọ wẹ ne I de ovbukhan, I de gui. Ya I dẹlọ nẹ, I viọ arriẹki ima, I ya ya ru emwi eso. A do danmwehọ nian, ọ wẹ I ya ya ru emwi eso, ọ wẹ I ya ru emwi ni nẹ, ọ wẹ kemwikemwi ne I rhirhi ru, ọ wẹ ọ do gha de ye uviẹn, ọ do gha khuofiọ. Ọ wẹ ima na ruẹ, ọ wa gbẹn ima sẹ kha mwẹ, ọ wẹ ọ si ẹre, kemwikemwi ne I rhirhi a ru, kẹghẹ ne iran dee, ọ wẹ na de ye uviẹn. Mẹ do ghẹ nian, mẹ mwẹ igho. Inu igho wẹ ghi gualọ na? Mẹ do ghẹ nian, ọ de vbene 8000 ye. Eight. 8000, 8000, ma nọ 8000. Vbe a na miẹn? Ẹ o, owa imẹ na wẹ na mẹnẹ nene imina nia. Ẹ ma mẹ ye. Owa na wẹ na mẹnẹ imina ni. Ghẹ Rufus. I ka khama ruẹ na wẹ agbọn gha lọghọ. I na wẹ agbọn gha lọghọ. Ẹdẹrriọ u ke do rre, u na do viọ reboot, u na werriegbe kpa vbe arriẹdo. Ẹna nian u vbe rre, u wẹ u gualọ 8000 naira ne u khian ya zẹ ẹse, vbe a na miẹn, I mwẹ gbe igho vberriọ. Ọtẹn mwẹ, vbọ sunu? Hẹ, wẹ nọ ẹ. Mẹ i ho wẹ sẹ tẹn mwẹ, a wẹ ko gba odọ yọn wẹ, ma do tẹn mwẹ. Wẹ gu imẹ nẹ Rufus. Vbọ khin? Imẹ khian ladian, mẹ na wẹ, wẹ ma sẹ mwẹ te wa rre do tie mwẹ. Mẹ na wẹ mẹ vbe giẹgiẹ isọni ni ma ni khama wẹ wẹ, mẹ mu egbe nẹ na khian o. Ọ na wẹ irẹn mẹ ne iran gu mwẹ guan, vbọ khuẹn nẹ mwẹ. Ọ wẹ irẹn mi nẹ, gha wẹ ne irẹn zẹ ẹse, a wẹ ne irẹn de egui, ne irẹn de ovbukho, ne irẹn ya zẹ ẹse vbe ẹki ima vbe ẹvbo na na. Rufus, 8000. Wa ya uyi. Wa ya zẹ ẹse, iran mu ẹbọ gbe uwẹ a? Rufus, ta mu ẹbọ gbe uwẹ a? Ne uwẹ ya khama ẹre igho ni mẹ, wẹ wa nọ ẹre te iran mu ẹbọ gbe mwẹ. 8000, wẹ ra hẹn mi. Igho ni kpọlọ. 8000, ito, wẹ na miẹn ra yi. Wa gie oyi a? Ọtẹn mwẹ, wẹ ẹmwata na, ọlọghọ na ta gbe wẹ, ọgbọn sẹ ọlọghọ na ta vbe unu. Owẹ na vbe mẹ ghẹ etẹn mwẹ, a mu ẹbọ gbe. Vbe khin mẹ tama uwẹ na o. Rhunmwuda emwa sẹ na, wa mu ẹbọ gbe iran na, emwa ni sunu ye ẹvbo ẹbọ ni. Iran ọ gbe ẹfo ne iran suẹn ru odukhun. Pọ, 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 pọ. Erha eso vbe ye. Sokpan irẹn kpọlọ vbe egbe. Ọni obọ nọkpa nọ rrọọ ni. Ebosua vbe gbe iran nẹ. Iran suẹn adọn. Ẹbọ na tie kogo ba ku agbọn wa nẹ. Ẹ i iran kpọlọ. Ọ ghi iran to kaka kherhe kherhe vbene owẹ ye na zẹ. Kokoba. Kokobako. Kokobako. Rufus Kokobako. Hey! Ọ wa kẹ nian, usun ne ọ rre ẹvbo na, na mu Kokobako yi, ẹ wẹ ya do kọlọ. Kokobako gbe owẹ rrie na. Hey! Uwẹ iso yi na. Rufus, iso. Uwẹ ya do vbene a wẹ Kokobako. De a wẹ Kokobako rre ya rrie emwi. Ki wa rre ya sẹrriọ irẹn. Ohe Kokobako ọ khian sẹrriọ ẹre. Ọmọ rẹ ra gbe, Rufus, Kokobako wa khian gbe wa, ọmọ rẹ ra ẹ ọ gbe. Ọ kẹ wa gberra. Ọ ke gbọmọ. Te ẹmwata mẹ ra. Mẹ mwẹ gbe igho vberriọ nian rhie nuẹn. Uwẹ kene iyuẹ, idin iyuẹ yi, wa khian. Ya kpẹ erha khama iyuẹ ne ọ kpaegbe ne ọ rhie 8000 naira nuẹn ne ọ ya zẹ ẹse koko bako. Mẹ mwẹ. Wẹ i rhie igho ne imẹ nian? Ye na mẹ. Te ẹmwata mẹ ra tọ vbe. Wa yore, wa vbe do, ẹ la wa na o. Koko bako, ẹ ya rre lọ vbe, te ẹmwata mẹ ra. Officer, wa mu ladian. Baba! Baba, iran mu mwẹ kpa, baba! A gha na khin uwa mu rrie, wa wu yi. Wa wu. Erha mwẹ guan, da mwẹ. Gẹzi de gui, owẹ na, ọ do mwẹ 500,000 naira mu mwẹ do, ọ na le a di gue, igue rẹ guae. Oghe nọ, I ma du igho mu. Sister, la ọghẹ gui. Ọmọ na, mẹ ọre erha. I wa rẹn sẹ vberriọ wẹ ọ zuọ, sokpan ẹ i ra. I ra. That is na that. I rhie emwi ọmwa. 500,000 naira. Ẹmwata gele nọ wu wẹ do ẹmua. Ọ mu mẹ, ọ wẹ ne ima ya wẹ marriage. Gẹrẹ. Ọ wẹ ne uwa ya wẹ emwi nọ khin. Marriage. E marriage. Yeah. Rufus. Wẹ khian wẹ marriage. Ha? Ẹ o, wẹ khian wẹ marriage, wẹ ma kha mẹ Rufus. Dọmọ ne uwẹ te ya zẹ erha Rufus. Ọ ma gha original one. Original. Marriage wẹ original. Rufus, ẹ original. All right. Eba mẹ kere wẹ mudia yi. Officer, karete. Karete. Kare waka. Baba ya mu mwẹ kpa. Evba ọ si ọvbokhan biẹ, ọ gha si ọre vbe ban. Ọdọ na ne uwa ya miẹn, okiekie gha rre te ọ gha zẹ ebe. Evba ọ si ọvbokhan biẹ, ọ gha si ọre vbe ban. Ọdọ na ne uwa ya miẹn, okiekie gha rre te ọ gha zẹ ebe. Uwa mwẹ na. Wẹ mwẹ ne I ta, I khama wẹ. U ma na yin ẹse, owa ne u rre na, u ma na yin ẹse. Eghẹ khian ziẹn wẹ yi. Wa dẹgbe a rrie eghan. Otọ, wa kpẹ, ukpọn mwẹ, u khian ọre, wa kpọkpan. Yes. Wa le evbare. Mẹ tobọ imẹ, ọ khian khama wẹ wẹ, igho ni lo ọgbanẹ. Vberriọ, u na ru ne ọ kẹ wẹ khẹ rre. Eghan khian wu yi. I khian dẹgbe ya ziẹn wẹ ye eghan. Wẹ mwẹ ne I ta! Pian pian. Wa wẹ dẹgbe do gu mwẹ a dẹ ne u tama wẹ wẹ, wa kha ẹre, wa ya ta ẹre vbe ẹghẹ nii. Wa la wa, u khiọ na, ya wa miẹn oyi vbe Ẹdo. Ẹdẹdẹ wẹ ẹko gba nẹ. Te wẹ te wa zua fo. Lamara! I ma bule. Sister Mele. Ya te miẹn wẹ. Ọ khin. I ya te gu ẹ guan. Kẹghẹ ne I ya rhie emwi a die emwa na do a ru ebọe ebọe. Ẹko wẹ ye rhie nẹ da mwẹ, a dobọ miẹn wẹ ikpọkpan wẹ emwi ya emwa na. Ẹko wẹ ye rhie nẹ da mwẹ. Emwi ne I ru ẹ i te ba wẹ. Vbene ọ te ya ma ne uwẹ, ne emwi ne u gualọ miẹn na sẹ obọ, ọ te ya mwẹ wẹ, wẹ ọ vbe khama mwẹ wẹ, imọto na ma lo vbe ogiọnmwẹ mwẹ dẹ, ọ laghẹ, ọghe ma vbe ya rre. Ọ ya mwẹ wẹ, Mẹ ghi wẹ nian, ọ na do khian ọghe ọzuọ. Nuẹn gu mwẹ gbegbe. Wọn, ẹ gu mwẹ gbe. Ee, mama ni, vbọ i ye ni, ọ i wa gele wa rria. Rufus. Tota. Tota. Rufus. Costa. I do rẹn wẹ emwi hia ne ọ sunu, ẹ mẹ wẹ, I yayi wẹ Osanobua rẹn emwi zẹ ne ọ na sunu. Rhunmwuda, zẹ vbene ivbi ebo khare, iran wẹ every disappointment is a blessing. Irẹn ọmwa iran ka tae, sokpan ẹ i te rẹn emwi ne iran ya kha o. I mu fua mwẹ, ọ i ghi mu mwẹ. Sokpan, e lawyer mwẹ vbe tie mwẹ nẹ dia. Ọ wẹ sẹtin ye vbe emwa na nọ. Ọnii rhie ma wẹ ne u dẹ egbe do ru vbene a vbe ọdafẹn mwẹ zẹ vbe contract marriage. Ẹ sunu, I risk ẹre. Sister, wa risk ẹre o. Wa risk ẹre, sister. Ẹhẹn, dọghe ne I na khama ruẹ wẹ ikpẹdẹ isẹn a gba nẹ wẹ I ghi rhie ruẹ, ya rhie ruẹ. Mẹ vbe rẹn wẹ, mẹ ma ka vbe miẹn egbe, mu egbe ne I khian rọnmwẹ ruẹ pianpian. Ẹ o. Iya, sister. A tie mwẹ pianpian, iya. Eni gberra nẹ. For what? I risk ẹre. Sister, I fi werriẹ nẹ, a ghe mwẹ emwi hia na, I fi werriẹ nẹ. Uwẹ emwi ọzuọ ka, wẹ ghi wẹ emwi ọzuọ. Ọ ma, Rufus, vbene u na khama mwẹ na wẹ u fi werriẹ nẹ, I dobọ erha. Vbene u khare, I gha tobọ mwẹ dẹlẹ nene emwi vbene ọ ye mwẹ, vbene ọ ye mwẹ, ne ima vbe gba sẹ egbe ya ma. A vbe ma vberriọ. Ọ wẹ sẹ. Wọ, u vbe suẹn zuọ wẹ nẹ. A sikọdọ! Sikọdọ! Nonsense. Deghẹ visa vbe ọ kan mwẹ kan wẹ. Rufus, owa buẹ o. Dobọ erha. Uwo wa khẹ mwẹ. Idobọ erha. Ma ọ yi iwinna, de wẹ mwẹ ne ta na, ghẹ worry. Ya sẹ America, ya gha call wẹ, ya vbe ya send igho guẹ. Wa call mwẹ? Wa khian send igho gu mwẹ? U wa rhie ẹlẹrriẹ rre. I ya rhie Sakponba rre. Ẹ worry, ya send ẹlẹrriẹ rre. Kọ, kọ. Ifẹ mwẹ rhia egbe, ọ wẹ te irẹn la, ọ ghẹ dẹ siẹn kua, ọ wẹ te irẹn kpokpokpo. Ifẹ mwẹ rhia egbe, ọ wẹ te irẹn la, ọ ghẹ dẹ siẹn kua, ọ wẹ te irẹn kpokpokpo. Ọsuọ ne u ma kọn ne ọ ho na mẹ ke otọ rrọọ iso, ne ọ khian wẹ emwi ne a ma he ru ẹdẹ, ọ na ko khun egha gbe owa. Ọsuọ ne u ma kọn ne ọ ho na mẹ ke otọ rrọọ iso, ne ọ khian wẹ emwi ne a ma he ru ẹdẹ, ọ na ko khun gha gbe owa. Ọ wẹ irẹn rrie sukuru, ọ rrie ọpia, ọ mu akobẹ. Ọ wẹ irẹn rrie ugbo, ọ rrie ukeke, ọ viọ dee. Ọ wẹ irẹn rrie sukuru, ọ rrie ọpia, ọ mu akobẹ. Ọ wẹ irẹn vbe rrie ugbo, ọ rrie ukeke, ọ viọ dee. Ifẹ mwẹ rhia egbe, ọ wẹ te irẹn la, ọ ghẹ dẹ siẹn kua, ọ wẹ te irẹn.